Экии, Марта Кировна. Экии. Бо дамчыдылганы даштар дугайында, даштарның чажыды дээн болган соонда, тыва кижиниң болгаш черле чоннуң ниитизи-биле эдилээр үнелиг даштарының дугайында чугааны силерниң-биле кылыр бертинде, баштай тыва бурун өгбелеривисче бичии эглип чугаалажып көөр бис бе? Шаанда бурун өгбелер болза эртине даштарны болза дыка үнелеп, эдилеп чораан. Ол болза колдуунда шуру, оюу дээр, ам шуру дээрге коралл, кызыл дажывыс, бөгүн болза мен бодум кедип алган олур мен. Оон ам оюу дээрге бо ам кончуг онзагай даш, ооң-биле чергелештир мөңгүнге болза янтарь, сарыг өңнүг, сарыг даш дээр ам янтарьны, оон соонда ам яхан азы алмаз дээр рубинни база кончуг эдилеп чораан, оон ам жемчуг, карак чажы дээр жемчугту база эдилеп чораан. Бөгүн менде база жемчуг чок болуп турар. Ынчангаштың ол даштарны база кожа мөңгүн дыргакка база кылып алгаш, бажын дыраарга, давлениези чиде бээр, мынчаар кончуг чараш кылдыр эдилеп чораан, кончуг мындыг шыырак улустуң болза эдилээр даштары чораан. Ам бо Тывада болза онзалап чугаалаар болза, бистиң эртине даштарывыс дээш ам үнелеп турар эвес болза, ам Мөңгүн-Тайга бажындан келген даш-тыр бо. Мөңгүн-Тайганың бажы, бис ам ону столда салып ап, эртине даш кылдыр эдилеп чоруур бис. Ак, кара. Бо ам чүге дузалыгыл бо даш? Бо болза меңээ Мөңгүн-Тайганың улуг чурттакчызы болза белекке берген, бо кижиниң төрээн чуртунуң дажы болза, мынчаар кабинетке кирип келген улустарның чугаазын, багай сеткилдерин бодунче тыртар. Ынчангаштың мындыг камгалал даш. Камгалал даш болуп турар. Столга мындыг камгалал даш турарга, кижи улуг белен-селен аарывас болур. Бо дээрге бистиң ам Дус-Даңның тус дажы болуп турар. Бо ам тус даш дээрге аас-дылдыг, муңгаралдыг, сагыш-сеткили саарзыг кандыг-даа кижилер чоруур, карак чажындан камгалаар, мындыг улустуң багай сеткилдеринден болза тус бодунче сиңирип аар болгаштың, столга мындыг даш турар болза, кончуг эки болур. Шаанда болза мону тывалар чудуруктан-даа улуг Дус-Даңның кызыл тузун аптара саңгазының иштине шыгжап чораан. Ийе. Ам болза стол кырынга камгалал даш кылдыр. Камгалал даш кылдыр. Турар апарган. Көк даш, кызыл даш дээш аңгы-аңгы болур. Ам бо ам лазурит, бо болза кижиниң, бо дашты мен чаа садып аарымга, элээн көк турган дийин. Ам агарып турар. Ол эң онзагай чүвези дээрге, кижиниң кармазының хири арыырга, бо даш агарып, шокараарып турар деп, мен кажан мону Иркутскыга садып ап турумда, ынча деп тайылбырлап бээр болган. Шокар даш болган бо даш. Ам оон ол бодуңар эскерер силер, шокары агарып эгелээр. Ам кырып баарыңарга шуут агарып баар деп, ынча деп чугаалаар. Көк талазы агарып баар. Мындыг дыка бичии-бичии точка ак турган чүве дийин. Ам ынчаар агарып келген ол-дур. Шуут кайгамчык кылдыр ам бо 5-10 чыл чедип турар даш-тыр менде. Ам бо дээрге ам столувуска кезээде кижиниң ат-алдарын чидирбезин дээштиң тудар онзагай дажы-дыр, оникс. Бо база ам красный оникс, кезээде кижини камгалап чоруур, үгүде бо шуут тывылбас оникс-тир база. Мен ам ону Индиядан келген чүвеге садып алган мен, делгелгеден садып алган мен. Ынчангаштың кончуг онзагай. Шын даштар садыындан дийин. Ийе, шын даштар садыындан. Кылымал даштар база турар боор болгай, Марта Кировна, шын даштар садыындан. Шын даштардан алган, мастер кижиниң хол-биле кылган дажы деп, ынчаар аар өртектиг даш болур чорду. Бо дээрге бистиң ам Сүт-Хөл кожуунувустуң агып чыдар Хемчик суундан туткан дажым-дыр. Шуут кайгамчык үш булуңчук даш болза, айтырыг салдынгаш, мен бо эртемни Тывага хөгжүдүп шыдаар мен бе деп айтырыг салгаш, көрбейн тударымга, холумга туттунуп келген даш-тыр. Үш булуңчук. Ийе, ол бо даш дээрге мээң ам бо хүнгү талисманым болуп турар. Чүге дизе меңээ харыыны шыдаар силер деп тайылбырлап берген шей. Тайылбырлап берген, ынчангаштың мен ам мында им-демдек тыртып алган, эдилеп чоруур мындыг кижи мен. Бо ам бистиң столга турар даштарывыс деп ынчаар санап чугаалап турар мен. Марта Кировна, бо стол орнунда дыка-ла чараш херээженниң эдилелдери, сырга-билзээ, чинчи шуруузунга идер бар чыдыр. Бо ам чүү деп даштар болурул, кайы даштан эгелеп чугаалазыңарза, уткалыг, чараш болурул? Мен ам бо даштарны неделяның чеди хонуунда солуп кедип чоруур мен. Чүге дизе неделяның чеди хонуу меңээ дыка онзагай болуп турар. Бодумнуң кылып турар календарымда болза айның, чылдың даштарын база бижип турар мен. Айның, чылдың даштарын кижи кедери дыка тывылбас берге, ынчангаш мен мында неделяның чеди хонуу, ам понедельник дээрге айның база хүнү болгаштың, ай планетазы кончуг күчүлүг, күштүг кээр болгаштың. Чүү деп даш бо? Бо дээрге ам перламутр-дур, ак. Шынында жемчуг кедер мен, жемчугту болза ындыг шуут чиңгине жемчуг тыппайн турар мен. Садыгларда садып турар жемчугтар дээрге тарып каан жемчугтар болуп турар. Кылымал. Кылымал, ынчангаштың мен ам кылымал жемчуг орнунда болза перламутр эдилеп турар мен бо хүннерде, жемчугту дилеп чоруур мен. Дашты садып аар дээш анынга чеде бээрге, кижиге соок болур. Кижиниң чарасынып-даа турарынга, дөмей-ле сээң сагыш-сеткилиң ынаар сиңмес болза, ол сээң эвес болур. Ынчангаш мен жемчугту черле бодумче чоокшуладыр тыртып шыдаваан мен. Оон ийи дугаарында ам вторник. Вторник дээрге от-чаяачы хүнү, бөгүн ам вторник, ынчангаштың хараалды бодум кедип алган чоруп турарым ол-дур. Бо хараалда болза мында ындыг оберег кылдыр кылып алган мен. Мында мен ам бодум база от олуттуг болгаштың, ол от олудунуң улустары изиг-дүрген характерлиг болгаштың, ону бичии оожурадыр кылдыр мындыг демдектерни база тырткаш кылып алган. Немей кылып алган мен, ийе. Оон соонда среда, среда дээрге Меркурий планетазының хүнү, изумруд хүнү. Ынчангаш бо изумрудтарны база мен ам среда ажыл-херек бүдүрерге арай кадыг хүн чүве ол дийин. Ынчангаш кадыг хүнде чорук дыка кончуг улуг чогузун дээштиң, мында база оберегтер кылып алган мен. Мында бодум холум-биле дариналар номчуургаш, оберегтерни кылгаштың, мону комплекти кылдыр кедер. Бо эртине даш деп чүвениң эң-не онзагайы, комплекти кылдыр кедерге, херээжен кижиниң бо точкалары бар дийин. Планетаны херелдеп тыртып турар. Инек-кулааның, оон хөрээниң, ийе, оон соонда холунуң, билектээштерден, билектээжи база турарга эки. Чамдык даштарны билектээштер-биле тып аары кончуг берге, ынчангаштың ам билектээштерни чаа чечелеп чоруур шаам ол болуп турар. Ынчап кээрге үш дугаар хүн, ам дөрт дугаар хүн дээрге бисте четверг дээрге Юпитер хүнү-дүр. Юпитер дээрге бистиң сарыг өңнүг даш болур. Сарыг өңнүг жёлтый сапфир деп даш болза, тывылбас даш-тыр, орнунга янтарь кедер кижи мен, янтарьны болза кедер. Бо дээрге ам шуут натуральный дээр, бистиң ам чиңгине, кылымал эвес. Кылымал эвес. Бойдустан. Бойдустан бодараан даш-тыр, ооң-биле чергелештир болза комплектизин кедер кижи мен. Бо комплектиде эң-не онзагай чүве, эки топтап көөр болза, бичии куртчугаштар, куртчугаштар хевири бар. Ол куртчугаштарлыг янтарьны кедерге дыка чорук чогуур болгаштың, зоб эмнээр, оон сагыш-сеткил оожурадыр даш. Кылыктыг, шала уйгу-чыдынга багай улустарга база дузалыг дээр. Ийе. Бо ам Чайгаар бойдустуң дажы болуп турар шээй. Ийе, оон ыңай ам кайда келдивис? Пятница. Пятница, пятница дээрге ам бриллианты хүнү-дүр, Венера дээрге алдак бурганнарның, ынчангаштың ам бриллиант орнунда менде горный хрусталь бар, бо дээрге биче бриллиант дээр, кончуг көрүнчүктелип турар, чүге дизе алды ак бурганнар оранының планетазы най бээр, чалалгалар баар дээр болза, кижи бужартаар аан. Арагалап турар мындыг багай. Эки бактан, аас-дылдан. Ийе, чайырлак бааптар. Ооң-биле чергелештир онзагай чүве мында соколиный глаз дээр. Соколь дың караа деп дашты херээжен кижи эдилээрге, кадык-кадык эки дээрге, шуут арай деп тургаш, ийи дашты Индиядан, Индияның барып кээп турар улузундан болза чагыырымга, меңээ үш даш эккеп берген. Үш даштың бирээзин бичии дүжүрүптерге, дораан чарылы бээр. Ынчангаштың мону болза мен мында камгалап, ындыг база бузулбазын дээш, бузулбазын дээш камгалап, бодумнуң хол кылы-биле мынчаар болбаазырадып алган мен, ынчангаш мону ам комплектилеп алган чоруур мен. Оон ыңай ам Венера дээрге кончуг аарыг, аарыг-аржыктан кижини ырадыр ужурлуг хүн, ынчангаштың бо бүдүн комплект мөңгүннү кылайтыр кедер болза дыка эки. Ынчангаштың чамдыкта мээң ам интуициям чугаалаар, кайызын кедерин мээң бо сагыш-сеткилим чугаалап турар. Чамдыкта мен мону-даа кедип аар мен, мону-даа кедип аар мен. Мындыг онзагай болуп турар. Ынчап бээрге пятницаның соонда суббота, суббота дээрге Сатурн хүнү, субботада болза кижиниң сагыш-сеткили. Бо деден. Ийе, лазурит-тир, ол дээрге ам Сатурнга көк сапфир кедер ужурлуг. Ам көк сапфирниң орну эң-не чидиг, сапфирден артык күштүг дээрге лазурит болуп турар. Лазурит дээрге кандыг чүвел, кижиниң кармазын арыглап турар, кижиниң сагыш-сеткилин турумчудур тудуп турар мындыг кончуг онзагай даштың бирээзи. Ынчангаш мен ам көк өңнүг сапфирниң орнунга лазурит. Орустап чугаалаар болза, ауразын, дээштиң турар энергетиказын деңнеп бээр. Деңнеп бээр, ийе. Оон ыңай ам төрел-дөргүлү-биле мындыг үндүрүп киирик оруктарын арыглап бээр деп, мындыг кончуг онзагай даш болуп турар. Оон ыңай ам улуг-хүнде рубин кедер. Рубин дээрге ам, рубинниң орнунга гранат база кедип болур. Бо гранат дээрге шуут гранаттың, натуральный гранатты дилеп чорааштың, мен ону Бойдустуң бодунуң. Ийе. Кандыг-даа ындыг Чок. Кылымал эвес. Кылымал эвес гранатты алгаштың, мен ам кылганым ол дийин. Шала. Кара-кызыл де. Ийе, кара-кызыл. Ам ынчап бээрге бо кыскыл гранат дээрге, бо ёзулуг чиңгине гранат дээрге, бо бистиң Россияның, дем Иркутскунуң гранады дийин. Ынчангаш бо Иркутск гранады ат болган өртээ аар боор чорду, комплекти садып күш четпейн барган мен, чаңгыс бодум садып алгаш, ам ону Кыдаттың гранады-дыр, бо Кыдаттан садып алган гранадым болуп турар. Бо база бойдустуң. Бойдустуң арыг дажын база садып алгаш, бодум мынчаар болбаазырадыр кылып алганым ол. Эдилеп чоруур кижи мен. Бүдүн чеди хонуктуң иштинде хүннүң-не солуп келир даштарны эдилеп чоруур аас-кежиктиг силер, Марта Кировна. Бо дээрге шуут чеди чүзүн даш дийин бо. Чеди чүзүн даш. Мону ам кандыг-даа дашка кедип ап болур. Боорда бо мындыг чеди чүзүн дашты эдилээри шуут ховар, оон ыңай бо чеди чүзүн даштың онзагайлары кижиниң бөгүн бир эвес шала хорадап, шугулдап турар болза, бо кижини нормаже тургузуптар. Оожургадыр. Оожургадыптар. А бо чыдар кылча кижиниң бо мындыг, бо мында шуут кандыг-даа даш бар. Бо чүүден-даа аар, бо. Бо ам 108 эреге, мону ам каш чыл иштинде чыып келген мен. Бо шупту үнелиг даштар дөгере мында бар бе? Шупту үнелиг даш. Бөмбүрзектиң беш олуду, оон соонда челээштиң чеди аңгы өңү дээштиң уткаларын шуптузун чаңгыстап чугаалай бээр болза, мында дыка хөй утка бар болуп турар. Даштарның чажыдын чугаалап бергениңерге четтирдивис. Дамчыдылгавысты моон-на доозар-дыр бис. Байырлыг. Байырлыг.